Ka pamudo ambo imbau. Iyo. Tapi sungguah pun pamudo nan ambo imbau, tipek sagalo silang sapangka, ateh karakok nan buliah juo. Bana. Pendek kato pamudo, takah imbauan ambo tadi. Iyo. Baa nyo lai kini namo mah, nan gelang sapatu gelang, anjalai pun pamudo. Iyo. Sunaik kato diulang, untuak pulang kato hormat teko. Bana. Apolah kato hormat teko. Kok tantang lakuang namo nan batinjau, umpamo kalam ka basi. Iyo. Ibaraik tuntak dek kito ka basuruik, kok ibaraik laweh kito ka. Iyo. Ka pihak nan kaduo tantang sambah, kok ka mudiak iyolah baulu, ka ilia iyolah bamuaro. Iyo. Mako kasusahan nyo tantang itu. Baa nyo lai kini ka pihak nan katigo, tu nan lah duo basobok bakato urang. Iyo. Mulai salangkah dari rumah, tatapi ambo di tarik tanggo. Iyo. Nan bajalan banyiak mamak, masuak ka ranah kampuang nangko. Bana. Baa nyo lai kini dek ambo, mambaok kampia nan batitah. Tapi tantang kampia nan batitah, bukan basi ameh jo perak, indak pulo pitih nan babilang. Iyo. Bukan kain nan balipek. Iyo. Kok ameh jo perak nan manantang susuik, pitih babilang manantang abih. Iyo. Kain balipek manantang bumuak. Iyo. Cuma nyo lai kini, dek budi ko mah nan basauah, antaro kito baliak batimbang. Iyo. Manolah duo basobok bakato urang. Kok nan kuriak adolah kini, nan merah adolah sago. Iyo. Kok nan baiak adolah budi, nan indah adolah baso. Iyo. Kok baiak budi namo dek kami sakapua siriah, indah baso sabatang rokok. Iyo. Cuma tantang kampia nan batetiang, bisi siriah salangkuai. Iyo. Mangko ka sanang dalam ati kami, sajuak dalam kiro-kiro. Makan nasi ambo ko agak sakapua, labiah sakapua agak bana. Iyo. Masalah sampai, kok sentiang urang mudo, iyo mintak dibilai. Kok kurang mintak ditukuak. Kok lamah mintak ditawa. Siriah ambo masak itu, so itu, Pak. Sampai urang tuo. Alah. Jikok mandanga kato urang tuo tu di dalam banijo balabek, cupak tatagak nan baisi, janjang takanak nan batingkek, di lingkuang adaik jo pusako, sajak dahulu sampai kini ka kami tu. Iyo. Baru ko dek urang tuo tadi dicabuik sitawa di tapi aia, nak anjalai bangku mudo, disabuik awa nan dapek akie, pulang carito nan cako. Iyo. A banalah carito nan cako, kok tantang lakuang nan batinjau, kalam nan basigi, kok buntak kito agiah basuduik, laweh kito agiah batapi. Iyo. Pihak nan kaduo tantang bastinah, ka mudiak lah baulu, ka ilia lah bamuaro, pintak pun lah buliah pulo. Iyo. Baa nyo lai pihak nan katigo tantang jo siriah. Iyo. Di ateh bunyi puntaran sino, di bawah puntaran tali, tigo adaik badiri, itu di lingkuang jo limbago. Iyo. A banalah adaik nan tigo, nan partamo baso jo basi, nan kaduo sambah manyambah, nan katigo siriah jo pinang, langkok alaik paragaik. Iyo. Baa rupo di urang tuo bunyi, tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di alaman, cabiaklah siriah, gatoklah pinang, guluanglah rokok pado nan tangan. Iyo. Lembak nan daripado itu, iliakan bunyi sawah rang dialai, mudiakkan sawah rang taruku, maniti pamantang panjang, manampuah banto nan bagoyok. Iyo. Bago nan banyak siriah di bangkalai, sagado iko di dalam kampia. Iyo. Bangkek batatiang di dapan niniak jo mamak, di muko sidang nan majilih. Iyo. Mangko bunyi ka sanang dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Makanlah siriah sakapua sorang, labiah sakapua elok bana, sampai siriah nan tabawo. Iyo. Pintak buliah, kandak baraku, siriah masak naiak kami tu ni tadi. Iyo. Sungguah pun ambo nan imbau, sipaik sagalo niniak jo mamak, korong jo kampuang. Iyo. Ndak ado urang tuo. Ateh bana di lahia, kato urang tuo, imbau jo capek, rundiang ka bapulang lakeh. Basabuik juo urang tuo mah. Iyo. Bajalan ambo ka balai akaik, manurun ka luah baru, ambo tariak kato jo mupakaik, manunggulah urang tuo. Sampai. Sampai. Jikok mandanga kato kapalo mudo tu, namuah iyolah kato nan sabana, lalu jalan nan batampuah lah, apa kaji dia ulang sajak dulu sampai kini kan itu. Iyo. Barupo dek kapalo mudo nan mah ka batariak bunyi kato jo mupakaik, ka belo jo parundiangan, nan dak mancari tu mah bunyi bulek, nan sawah dek kapalo mudo picak. Bana. Mah manunggu ambo sakutu. Iyo. Kan itu bunyi tadi. Baa jaleh di bukik ni, kapalo mudo yo nan lah juo basobok bakato lamo. Iyo. Alah digari mah makanan pahek, alah dikasawah laki kato. Tuah ka dibuek kanang mudi, yang juo batipu kanang. Iyo. Sajak dulu sampai kini, ayo lah mak kato di payuan. Sumani injang babaan. Kalau itu, payu babaan lah, mudo. Kalau itu, tu, samo ingon di kanang nanti, tu. Salah. Metek ambo. Nah. Agak go ni kalau patik apo gue. Kalau senior-senior. Metek nan ambo imbau. Tapi sungguah pun metek nan ambo imbau, sarapek-papek ati nan ambo basumando, atau banak nan minantu. Nan duduak sabandiang sajama makan, nan lah kamudian tu. Arati bana tantang nan iko, kok bisiak alah kadangan, kok sorak iyo kalampauan. Tempo di awai tadi ambo ka datang rundiang dari dunsanak kito nan datang. Iyolah. A banalah bunyi parundiangannyo, kalau ndak salah ambo manyimak nan tarisi tangiang-ngiang tantang rundiang nan tarajo. Bunyi nan talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, asa kato tadahulu, tigo limbago nan tajadi. Iyo. A banalah limbago nan tigo, nan partamo baso jo basi, nan kaduo sambah manyambah, nan katigo siriah jo pinang. Langkok alai parageknyo. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di alaman, cabiak siriah, gatoklah pinang, guluang rokok painan tangan. Iyo. Palembak nan daripado itu, diiliakan sawah urang di alai, mudiakkan sawah urang taruko, maniti pamatang panjang, manampuah banto nan bagoyo. Iyo. Baguno banyak siriah di bangka, sagalo iko di dalam kapikia. Diangkek di tantiangannyo di dapan kito nan basamo, mangko ka sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Basuruah makanlah siriah sakapua sorang, labiah sakapua elok bana, kok sampai siriah nan tabao. Iyo. Pintak ai buliah, kandak ai balaku, siriah masak baitu bunyi tadi. Iyo. Dek ambo sakadar kato, baru nan bajawek, rundiang alun bakambalian, Israik mintak mangkenyo, dek inyo lah mananti, dek ambo iko piyo mangke metek. Iyo. Satu kato manjawek, duo rundiang ka mamula, katigo ka masasiah. Masalah di metek, baa masalah metek, dan kami lah samo dalam jo parundiangan. Oh, sampai waktu. Sampai. Ruponyo di alek kito nan datang lah tagantang, bantuak batuang ka talago lah dirasuah, raso manjayok lah tapakai alun dipatuik. Sambah manyambah lah baisi, baso jo basi lah basabuik, kini siriah jo pinang ka muko, pulang dia ka tanda. Iyo. Baulu jawek bapagang taguah jo urang tuo, baa punyo urang tuo tantang itu lah taserak kato dalam rapek, dalam rundiang ka dalam rapek ka bakeh ka dalam. Iyo, metek. Jikok di badan urang tuo, saibaraik kini kuang barang laweh bantuak mah. Lalu bantuak itu tukang jaguang, jarang baru samo jarang, rapek lah baco samo rapek, dak sama di tangah lain. Kok manuruik ateh sapatuiknyo jikok di badan diri ambo, kok dipilin batikam jajak. Iyo. Tapi kok dipilin batikam jajak, sio-sio tak batumbuah. Dipilin tadi kok talapeh tikam jajak, cukup pulang. Iyo. Tujuan saketek ambo si bakri lah ibu tantang itu. Iyo. Maka kato urang tuo tadi, karano kini ko namo urang ka manuduak, sadara tagak pamatang, iyo, tantu ambo bajalan baiyo bakato molah. Iyo. Di pamintaan mananti urang tuo sabanta. Sampai, Tek. Sakian dulu. Arati bana di metek tantang nangko mancabuik di nan, batariak kato jo mupakaik, baelo jo parundiangan. Supayo nak dapek bulek sagolek, picak nan salayang, mananti ambo bunyi sakutiko, kan itu? Bana. Alah juo metek basobok bakato urang, ati gajah ko samo lapah, tungau samo dicacah. Kok banyak kito bagi babuak, sangenek kito bagi bacacah. Sajak dahulu sampai kini, iyo lamak kato di piyo metek, rancak rundiang di bawah. Bawah lah metek main ngambo siko. Sampai. Sampai. Alah luruih mah urang tuo jalan batampuah, lah bana kato basabuik, tasabuik kato sabana. Iyo. Urang tuo tadi. Ati gajah sabuliah lapah, ati tumau sabuliah cacah, buruak jo baiak bakuah, ati ka tanah batang. Bana, Tek. Bapo kini ko tantangan, bajalan baiyo bakato bamolah, iyo, iyolah bubua di tampok, iyolah sekah di dahan. Supayo jilah dibasuah, tareh batampi, denggan sanek urang tuo. Baruangan? Tuo ko, ampun.